Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Millaykunawan ama tantarichu. Wakinpi kay shina kashkankichu. Lunes tutamantami kanpak trabajopi, mana kashpaka kanpak yachana wasipi, kikinpak riksishkakunaka chay tukuri semanapi tukuy imalla rurashkata rimakunkuna. Chaykunamanta shuk llakirika hatun mana alli llakimi. Wakinkunaka mana yalli hatun llakichu. Shinapish Jesuspaj kushikuypajka mana kanchu. Kutin kikin ashtawan alli yachakpipish umamanmi yuyayka shamun, ashtawan kushikuna shina uyarishka. Mana kashpaka shuk kutinlla chayta rurana munay. Shinashpaka achka kutin mana kanchu imata Jesús ñukanchikpak munashkata mana yachashkamanta, shuktakkuna llapimukuq shina kashkami ñukanchikmantaka ashtawan allitaka llukshichin. Primera de Corintios 15:33 nin: Ama pantarinkichikchu, mana allikunawan purikpika allipish kawsakukta pantachinllami. Kan mayjanwan tantanakushkaka achkatami nin, kanka mayjan kashka hawa, shinallatak mayjantak kanaman chayanki. Chaymi ñukanchikpakka may alli, Jesusta katinapi ayudak amigukunata charina. Chika, shuk ratollapi, chay tukuri semanapi llukshishka parlokunaka shuk tukyay shinami uyaritukun. Shinapish, shuk Jesusta mana katikuk kawsayka shunku pakirinaman, shinallatak shushuklla kawsayllamanmi apakun. Wakinpika, mayjan kayta yuyachichunllami minishtirin. Yuyaypi kashun, Proverbios 24, 19, 20 pi nikushkata. Millayta rurajkunawanka ama tantanakunkichik. Diosta mana manchak runakuna ima charishkatapish ama munankichu. Chay millaykunapajka qhipataka mana kushikuy tiyankachu. Mana manchajkunapak lamparataka wañuchinkatakmi. Kikin shuk iglesiapi manarij kashpaka shukman tantari. Mayjanta rikunata charina shinaka, shinallatak Jesusta katinapi kikin mishachun munaj amigukunata charina shinaka ima mana ashtawan ayudankachu. Diosta mañay, kikinpak muyuntikpika allitak amigukunata churachun, kikinpak ashtawan allita munaj amigukunata, shinallatak Jesusta katinapi ayudajkunata. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashkamanta.